ke a dumedisa bagaetsho mafoko a me a ka tšeko a tana moswaneng mme pele ke tsena mo one ke ne ke supe sengwe se tla supang se sengwe o go tlhalo tla bona gore ke ra jang so se ke etsang go se supa ke se ke gore jaaka re lefa ke mefa ke patilwe ke mogumagadi Mamatshego o mpatile mogumagadi wa me o tla mo tirong e mme ke tla ke patilwe gape ke boramane ramane wa ntlha o ke etsang go supa ke Kgosi Ramono Pialentswe ke ena kgosi ya ba kgatla mo Afrika Borwa a le motho mo ya Kgosigoroga fela wa bobedi o ke etsang go supa ke Ramane Kgosi Bana Sekailengwe Kgosi Sekai re metsa Kgosi Sekai ke kgosi ya ba kgafela ko Botswana a romilwe tiro eo ke bogosi go se kgafela oledi mme o tla ka ke mmalo a ba Madisa Mamatshego ga a tla go botega o tla patilwe ke kgaitsedi ya rona Mmitsa Ausley a ba go bone ya so se ke supang se sa ntlha se supang yana ke seriti sa ga Rantshabele le Ntshabele gore bogosi jwa bakgatla bo gatile mo tirong e go Botswana le mo South Africa sa bobedi se supa seemo le maemo a ga Rantshabele le Ntshabele ko bogosing ba bakgatla maemo le seemo sa bone motho ka se kgaokana re siti ya bone ke yone ya itshupa ka monna teng ga ona mo tirong ya mafoko a me a makhutshwane bagaetso mme mafoko a me ke a malebo fela Setswana sa re motho o le boga a sule ga re itse gore Motswana wa na a tha mafoko ao o na a lebile eng mme re gola re phela go ntse jalo mme ka jeko re iphitlhela re le mo sone seemo se sa gore motho re mo leboga a ebile a tlhokafetse yana go nna teng ga me mo tirong e ke ne ke eleditse mme ke bile Mantshabele gore ke iwe sebaka sa go leboga Rantshabele ga le mo teng wa mokua ke mo lebogela se e rile ge re gologa mo Afrika Borwa nna le Ramane Kgosi Ramono ka 2012 re tlile go dira tiro ya morafe go tla go thusa morafe wa bakgatla mathata a matona a ba ne ba iphitlhela ba le mo one ka 2012 e ra iphitlhela re batswakwa batho ba tswang go lehatsheng le sele ba tla go dira tiro mo lehatsheng le ba sa le tlwaelang mme e le gore re wela fa gare ga naka tsa Kukama e seng tsanare ge o itse naka tsa Kukama le tsanare re ka tlhaloganya ke ikira pharologanyo e re iphitlhetse re le fa gare ga naka tsa Kukama mme re tlhoka botsadi jo bo ka re tshegetsang ba re sireletsa
mo tikologong e ne re sa e tlwaela ebile re sena thuso epe gore ka lega kae. Re Ntshabele o ne a tsena mo matshelong a rona ka nako a teng o ne a santse a theogetse ko ofising ya morafe ko Moruleng. O ne a tlogela tiro eo e neng buela madi a mantsi a tla ka ko go rona gore a re tshegetse a re tataise mo mosepeleng mo e neng le mone wa naka tsa bukana. Yaanong o tlisitse botsadi thotho mo motshelong ba rona. E ne le motsadi a dira tsotlhe tse motsadi a ka di fa ngwana wa gagwe kgotsa a dira ngwana wa gagwe o tsamaya fa gare ga mogolo wa leso. A ne ka di supa ka bonka bo mo dirile se le se le se ka gore bontle jwa tsone le mongwe jwa tsone ga bo ka ke ba ka sepe le yone tšhelete ya ke ya ka la bontle ba teng. Ya re ra goga mosepele le monna wa Modimo a patilwe ke mmagadi wa gagwe ba fa sengwe le sengwe se se mo dilong tsa bone le se se mo dipateng tsa bone. Le one tšhelete tota re Ntshabela na ka lapeng a re tsa kgosi gore ka yona dijo e le gore fridge empty. Mme se e leng gore ke se lebagela thata ke kgothatso le nka consolation, kgothatso le consolation mme re ga ke ntselele o na bua le nna ka tlotla ya gore bua le kgosi e kgolo mme ebile o bua le ngwana o monnye moene ka dingwaga o tshwanetse go ka thuso. Go na le boikokobetso jwa mofuta o jo e leng gore ga se ba bantsi mo lefatsheng le ba ba nang le jone. That degree of humility that makes you cry. O na ntse a re Ntshabele ya tse dingwe re ka bua ka tsone ge nako e ne e letla re ka tlotla. Mme ke batla re ke eme fa ka gore ke re kare ke fa bagaetso ba lesika le botlhe mane ba rata re Ntshabele. Mme Ntshabele bana ba gagwe ke re ke fa mo boemong jwa bogosi jwa bakgatla ba Kgabele go tswa ko Botswana go feta ka South Africa mo boemong jwa lapa la me ke ntse ba ke leng teng fa le mohumagadi wa me na matshego yo o boneng ka matlho re Ntshabela sigara bana ba gagwe o itlheletse se ka boela tsa mo lefatsheng le ke ha ke re ke a leboga re Ntshabele ke a leboga Ntshabele. Thank you very much. May God be with you and happy birthday.